Ræsing landsbyggðarinnar, það hefur komið fram hérna í fyrri erindum að hlutverk nýsköpunarmiðstöðvar er gríðarlega mikið við að styðja við frumkvöðla fyrirtæki við að þróa þeirra hugmyndir og gera úr þeim öflug fyrirtæki. En nýsköpunarmiðstöð hefur fleiri verkefni og mikilvæg verkefni. Hlutverk nýsköpunarmiðstöðvar á líka að vera að vekja upp frumkvöðla, lýsa inn í hugskot og lýsa á hugmyndir og kannski draga þeir fram í dagsljósið hugmyndir sem að öðru jöfnu kannski bíða allt og lengi hjá frumkvöðlunum. Þar með er ástæðin fyrir því, á síðasta ári fórum við að stað með nýtt verkefni, nýtt og mjög spennandi og skemmtilegt verkefni sem við köllum Ræsingu. Ræsing er samstarfsverkefni nýsköpunarmiðstöðvar, sveitarfélags og fyrirtækja á viðkomandi svæði. Þessi samstarfsaðilar, þeir leggja saman í sjóð og lítið fjármagn til að styðja við þróun á verkefnum, nýjum hugmyndum og til að verðlauna framúrskarandi góðar hugmyndir. Þetta er raun samkeppni um viðskiptahugmyndir á afmörkuðu svæði og ætla til þess að vera nokkurs konar viðskipta hraðall fyrir góð verkefni. Fyrsta ræsingin hjá nýsköpunarmiðstöð fór fram í Skagafirði á síðasta ári og hún var í samstarfi við sveitarfélagið Skagafjörð og kaupfélag Skagafirðinga. Við lögðum ákveðna áherslu sem koma fram á skjánum á tjaldinu og því við vildum að þetta væri nýsköpun og þróun og við værum að raunverulega auka við þekkingu. En við lögðum einhver gríðarlega miklu áherslu á það að þetta allur þessi ferill væri einfaldur. Því við þekktum þá vissum að í sumu tilvikum þá eru flókin umsóknarform eða flóknir ferlar eða skráningar þeir fæla ákveðin hóp frumkvöðla frá og þeir koma þá ekki með sínar hugmyndir fram í dagsljósið. Við höfum oft boðið ýmis stuðningsverkefni í gegnum árin og þar á meðal í Skagafirði eða Skagafirðingar átt þáttöku í þessum verkefnum. En einhvern veginn vegna þá var þáttökan sjaldan mikil á þessu ágæta svæði. Við vissum ekki kunnum ekki skýringuna en það kom gleðilega óvart að 25 verkefni sóttum þáttöku í ræsingu. Þetta voru fjölbreytt og mjög áhugaverð verkefni og lofandi verkefni. Starfsmenn nýsköpunarmiðstöðvar höfðu samband við alla þessa aðila, alla þessa 25 aðila og þar sem umsóknirnar voru einfaldar, þá þurftum við að inna og kanna mjög vel hjá þessum aðilum hvers eðlis verkefni væri og hversu gefandi og lofandi þau væri. Það kom síðan í hlut stjórnarverkefnisins að velja úr þrjú verkefni til frekari vinnslu og þróunar. Þau verkefni sem voru valin voru lífefnaverksmiðja, þurrkun og skjaldkirtli og framleiðsla á einingahúsum úr trefjagleri. Þau verkefni sem ekki komast áfram, þau voru ekki sett út í kuldan, heldur fengu öll þessi verkefni stuðning í formi fræðslu og handleiðslu til þess að þróa viðskiptahugmyndunar áfram. Þessi þrjú verkefni sem að valin voru, þar hófst ákveðið vinna með aðstoð starfsmanna í skoðunarstöðar við það að þróa hugmyndunar og gera þar viðskiptaáætlun. Þessi vinna stóð í haust og í vetur. Og núna í síðustu viku þá var komið að því að velja þá verkefni sem hæðst til þess skorað. Og það var ekki auðvelt. Og stjórn verkefnisins átti í verulegu vanda að skilja þetta á milli því allt voru þetta verkefni sem geta fyrir það síðar orðið verulega efnileg fyrirtæki. Enga síður endaði það þannig að tvö af þessum verkefnum deildu með fyrsta sætinu. Annað þessara verkefna er verkefni Hildar Þóru Magnúsdóttur, þurrkun skjaldkirtla. Hún vinnur að því að nýta skjaldkirtla úr sláturdýrum, þurrka þá og mala og setja í bætefni fyrir fólk sem er glímir við vanvirkar skjaldkirtil. Hún er komin á staði sína tilraunaframleiðslu en þetta verkefni gengur hratt og vel fyrir sig og við horfum til þess að þarna fara af stað fyrirtæki, sala og vinnsla í haust. Hitt verkefnið sem verndi líka fyrsta sætið var Fíbra. Það er verkefni skipasmiðsins, Reginn Skrimssonar, sem hafði lengi haft á hugmynd að hvort ekki væri hægt að byggja hús og með sama hætti að með sömu grunnhugmynd og báta. Hann hefur hannað og búið til einingar sem hægt er að nota í íbúðarhúsi og önnur húsnæði, þar sem að nota trefjagler og steinull. Þetta lofum við góðu og hann hyggst bjóða upp á 35 ára ábyrgð á þessum húsum. Ábyrgð var gagnvart leka. Reginn er komið lóð á Sauðárkróki og hann stefnir í að fara af stað og byggja húsi nú í haust eða vetur fyrsta húsi og það verður mjög spennandi að fylgjast með þeirri þróun. Þriðja verkefnið sem fögt þau svona kvatningavellun
Það var lífefnaverksmiðja í Skagafirði. Hörður Sveinsson byggir þar á bandarískri þróun þar sem að menn nota raunlega lífrænt efni, hálm og gras til að búa til umbúðir og einangrunarefni. Samkvæmt viðskiptaáætlun Harðar þá stefnir að því að nýta heykaklaverksmiðju í Vallhólma í Skagafirði. Þessi heykaklaverksmiðja hefur staðið ónotuð töluvert skeið og nota hana við til framleiðslunar. Ræsingin hófst í Skagafirði á síðast ári og nú þegar hefur verið boðað til ræsingar í Fjallabyggð og þar koma inn og umsóknir koma inn í næsta mánuði. Önnur svæði á landinu hafa horft til Skagafjörð og þessa árangar sem virðist að nást þar og Austurland og Höfn Hornafjörði óska eftir því að ræsing fari þá stað þar með vorinu. Þegar líður á sumarið og haustið vonust við til þess að ræsing eða getur ræst á Selfossi og í Vestmannaeyjum. Við á Nýsköpunarmiðstöð með samferðum það að ræsing sé öflugt verkfæri til þess að varpa ljósi inn í huga hjá fólki og draga fram í dragstansi góðar hugmyndir. Við viljum hraða þróuninni og stefnum að því að stýða þessar hugmyndir til þess að verða góð fyrirtæki og verða hluti af fyrirtækjum framtíðar. Takk fyrir.